Bantase yahlala phansi ke sanhlala phansi yowethu indlela yethu ngoku iqonde ngqo bantase ku-IDEC. Ku-IDEC yes sawumane sisithi but siya straight ku-IDEC and ke ngoku bantase niyakhumbula mosintweni ukubana enye ye-evidence ka-Richest General in the country iye yaviwa in camera so thina asiyazi yaqonda enye ye-evidence not all of it yaqonda so asiyazi leyo yileyo kuthiwa bantase ezinye izinto zizasisa kwi-head of state head of criminal syndicates hey kuthiwa leyo yiyo ezasisa ngqo ku-Big Five need to involved ku-Cupcake guys kanijongeni need to involved i-Cupcake and njengoba bantase kuthiwa nto yokubana yabona kule chapter sikuyo ngoku bantase kuthiwa akupoliticians ziyamenqululwa caba ugeneral lo ke ngoku uphuma upipe ngomlomo Richest General caba specialty sakhe udlala kula field yepolitics uyaqonda bantase mamelani ke kwenzeka ntoni kuMadlanga Commission namhlanje so besine-witnesses ezimbini yaqonda ezi witnesses ezimbini njani omnye ebe-investigator i-case from the beginning and then waretirisha and then wayihanda over to omnye so that's how ke ngoku siba nabantu ababini abazi-investigators kule nto sharp two so ke ngoku bantase into eyenzekayo into e-investigatwayo yi-case eyenzeka e-ofisini ye-crime intelligence yaqonda so kwenzeka ntoni bantase ulomntana u-Richest General so into eyenzekayo kukho ubrigadier ongusisi then kubekho u-Richest General in the country yabo ubrigadier I think ubrigadier Phehle something like that yeah and then kube ngu-Richest General so usisi lo ureporta apha ku-Richest General yaqonda and uyayiva abantu asi-conversation into nokubana bekukho into bezenzeka before ibe kanti kubakho le meeting ikhoyo but ke ngoku yona i-complaint le it's about le meeting le so kwenzeka ntoni ke ngoku bantase kule meeting hayi nyhani ngale mini like lo mntana usisi lo ebeyazi into nokubana uGeneral Khan is coming yaqonda ebeyazi into nokubana uGeneral Khan is coming nyhani uGeneral Khan wangena bantase tyukudu gqiba wavula umnyango wawuthi genge wawuthi lahla phaa lo mnyango wangena yava ekungeneni kwakhe wathi omnye hayibo kutheni le nto uzavula umnyango uthi genge awuzukwazi kaloku uthetha nam umnyango uthe genge ngale ndlela and ke ngoku I think ulo mntana ubrigadier beyazi into nokubana le nto is gonna be about discipline and what not so athi apho wonke umuntu odlulayo apha ekhoridoni uza kuva awuzukwazi uthetha nam umnyango uthe genge cela uvala umnyango andisuvala umnyango mna andisuvala umnyango Tonya hayi bafondini ndicela uvala umnyango because kaloku abantu bazawuva apha ekhoridoni wathi ufuna ndivala umnyango then ke ngoku into ozawuyenza uzafuna undiaccuse ngezinye izinto endingakhange ndizenze kwathini athi ubrigadier into manje ndakhe ndaku-accuse ngantoni nini le nto caba unewari yoku-accuse andizuku-accuse ngantoni ndicela uvale umnyango even if awuginqi umnyango but at least umnyango wovale kungacaba mntakaba wonke umuntu apha eofisini uyava ngoku into nokubana uyandishawuta yaqonda hayi nyhani bantase singabi namsebenzi caba ke ngoku ugenerali angabi comfortable le nto yalokuvala kwalo mnyango yaqonda azothi ubrigadier into nokubana okay general ke if you are not comfortable rather call witnesses so that i-witnesses zakho zizoyiva le nto caba ugeneral akavanga kakuhle ucinge fansi bantu nokubana ugeneral ubrigadier is the one that wants to call witnesses wathi yeah call your witnesses or at some point ugeneral suggested into nokubana they have a meeting somewhere else yabo kwalapha ebuildingini and then usisi lo akavuma wathi no kuyabanda phaya let's rather have it here because ndine-health issues so andizukwazi uyapha kulaa ndawo I think ke ngoku ubrigadier at this point andithi she knew that she was recording the conversation so ebengafuna uhamba ye kwenye ndawo then ke ngoku angabi na-chance yorekhoda yaqonda so wafuna uhlala kwalapha eofisini yakhe yaqonda then ke ngoku ube le nto ye-witnesses athi ke nake call your witnesses kutsho ugeneral ke ngoku kutsho apho kubrigadier call your witnesses kwathini athi ubrigadier kayithatha ifowuni esithi uyafowuna wabephuma ugeneral kasafuni ngoku athi omnye hayibo uthe mos mandifowunele ii-witnesses zam ngoku uyaphuma uyahamba ithini into yakho yaqonda wathi ke no uthe esathi no wathi lona ubrigadier wathi but Khan you cannot bantase uyibhude kulaa Khan wajika fast ugeneral wamt thebephethe ipeni ugeneral wamt hey you do not call me Khan. You do not call me Khan. I'm a general to you. I'm your commander.
call me General. I don't call you Phehle. I call you Brigadier. Why are you calling me cunt? Why are you disrespecting me? Do you know the power of a pen? Uyitsho esifubeni sikabrigadier yonke le nto ayenzayo abantu aso ba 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 ba. Hayi ke fine. Ngathi you don't know the power of a pen. Ngoba kwakhe ke ngoku wathetha le beyizele. Don't know ubana I was here at 7:30 in the morning. Where were you? What time are you supposed to start work? Kasaphenduli ke ngoku brigadier. Thule tu. Oh, akwazi uthetha ngoku. Akwazi uthetha ngoku. Where were you? Kwathini. Hey, bantaze buyiva laa nto ubana unomsindo lo mfo. Unomsindo. Yaqona? Ndizanimamelisa uba ndiyakwazi uyifumana laa recording ndinimamelise naye. Yandase wathi buphi? Hayi akaphendula ubrigadier waphuma ukhani wahamba. Yacima ke ngoku recording. Sharp chomi wahamba ke ngoku usisi waya kugqirha, ugqirha wamlolonga isifuba esi wathi uxhoxiwe ngepeni. Sandibi ngathi kudlalwa isiqendu phezu kwakhe, wathi awuxhoxiwe ngepeni intase. Ugqirha wenza J88 ke bantaseyile ohamba nayo uye nayo ekliniki xa uabhizwe yiboyfriend yakho. Wenza J88 ugqirha wamane roundisha phaa. Wamane roundisha don't ubana nanku umuntu uxhoxwe ngepeni. And then ke ngoku wenza wacomplaina ke usisi lo into ukubana ye nantsi kaloku ikhomanda yam kwathini athini assault. So ke ngoku aba bebeye kuMadlanga Commission babini zii-investigators zala case. So ke ngoku eku-investigating kwabo baye bafumanisa ukuba no, le case le as much as uPhehle ehambisile wayise IDEC kwathini ifikelela ezandleni zikaGeneral Khan. Ifikelela njani ezandleni zikaGeneral Khan? Ifikelela nge-phone call. Kyuru kudu i-phone call ngeli xesha ke kuthiwa uGeneral Khan was sharing i-office namntu thile wethu. Yabo ingene kyuru kudu aphendula uGeneral Khan kanti nguAndrea Johnson ulo mntana uWinnie Mandela lo kaMalema. Hayi fine aphendule ukhanto ubana hayi somnye hayi ndine-complaint apha ngawe kwathini hey and it's looking serious efondini. Kuthiwa wena ubudlala isiqendu esifubeni sosisothile kwathini yabo. Athi ke nakukhani ndisendele but ungayisendeli kum, yisendele kubani lo kusherwa naye ioffice. Sharp chomi nyhani usisi lo uWinnie Mandela akayisenda from her NPA email address because at that time I think waye head of NPA. Akayisenda from phaa, wayisenda straight from iGmail yakhe. Wayisendela lo mntu naye wamsendela kwi-personal email yakhe. Ugqiba umnqonqoza into yokubana uncede awugqiba uretriever yonke loo nto kuloo email wenza sure into yokubana uyayidilitha loo email. Nyhani lo wenza njengoba enqonqoziwe into yokubana makadilithe i-email wandaze yadilithwa i-email. So izobhaqwa njani yonke le nto kulaa email yayisendiwe. Niyayazi masibantu into yokubana kwi-personal emails zakho noba udilithile mhlawumbi ungaya kuspam uthini forward to another email address ugqiba uthi udilithile but iye yafumaneka laa email yayisendiwe kulo ke ngoku bantase. So yazofika apho ke ngoku into yokubana uAndrea Johnson uyenza njani into yokubana kuthi kukho i-case against uGeneral Khan. Well not i-case kucomplainwa ngoGeneral Khan, yena athathe yonke laa nto ayise back to uGeneral Khan so that uGeneral Khan azoba ne-upper hand kulo brigadier ucomplainileyo. Niyayazi bantase into yokuba niyayazi even umntu sekuthe niyawazi laa msindo ubana umntu akubambe kanje emsebenzini. Niyawazi umsindo obanawo usisi wabantu uxhonqwe ngepeni wanyamezela uxhonqwe ngepeni ugqiba wathi uGeneral ipeni powerful. Wathi yabona ipeni very powerful ingakubulala ufefi wela akathiwa uba ingakubulala but niya-understand baye besithini. So ke bantase ndithetha loo nto ke bantase into yokubana ngoku sibe nezo witnesses zimbini zithetha loo nto zabe zisithe ezi witnesses into yokubana khange siyithathe any further because from ihistory yethu even if sayithatha sayisa kuBatoyi okanye sayithini yayiza kuphela ifikelelo because uAndrea lo wakhe waripotwa kuBatoyi. uBatoyi akenza nto ngaloo nto. Andrea I think senior member of the NPA but not the NPA head because then uBatoyi was what at the time, that means head.
but ke kwenzeka loo nto ke bantase. If you come here to don't suffer, I'm a general. Don't address me as Khan. That's the last time you call me Khan. you see now. You call me general. No, don't shout it. You call me general. You don't call me Khan. I'm not your friend. I'm your commander. You don't address me as Khan. Am I clear to you? Am I clear to you? Do not address me as Khan. You have discipline. Do you know standing orders of the police? Are you familiar with standing orders? Are you familiar? Brigadier, I'm not Khan to you. I'm not your friend. Where were you this morning? I'm here from 7:30. Why were you not at work? Answer me. Where were you this morning? What time did you start work? You're not going to talk. The pen is very powerful. You have lots of issues at the moment. You want me to add to them? Brigadier, you want me to add to your issues? I need to know where were you? I need answers. You want me to add to your issue? Have I been rude to you? Why are you rude to me? Do I call you Caitlin? Leo? I've never called you anything but Brigadier. But can you say the same in your heart? You cannot. Do some introspection and find out why these things are happening to you. Okay? You come to my office tomorrow morning at 7:30. I'll see you at the door. Bring your witness. And that's General